Yang tidak diketahui oleh saudara ialah ia bukan kuasa mutlak untuk seorang perdana. Setiap langkah diambil, universiti kita anggap di bawah negeri Selangor masih ada masalah. Jabatan kerajaan ada masalah. Majlis agama masih kita hadapi masalah. Saya tidak mau guna ini sebagai dalih untuk tidak berbuat apa-apa. Karena kepada rakyat kita tak boleh kata ada masalah. Rakyat mau penyelesaian. Sebab itu masalah itu wajib ditangani. Cuma harus cara adil menyatakan. Kalau orang tanya saya bagaimana menilai presentasi kali atau prestasi Pakatan Rakyat, saya kata yang pertama yang kita janji ialah pentadbiran yang bersih dan terus dari itu kita pertahankan soal keterusan. Dan ini bagi kita yang paling penting. Negara ini rusak kerana rasuah. Negara ini rusak kerana menteri besar, menteri pelahap uang ringgit rakyat, saham, tanah, bala. Ini perang kita isarkan kerana pimpinan yang boros, rakus, merompak harta kekayaan rakyat. Dan ini yang tidak berlaku di bawah pimpinan Nasib Baik. Dan ini harus kita jelaskan. Jangan kita remehkan. Saudara, untuk kita di pihak bawah mudah kita tahu. Sebagai menteri keuangan, sebagai menteri besar, itu ujian yang cukup besar sehingga kita betul-betul ingat dan insaf tanggung jawab kepada rakyat, sumpah kita dan akan tahu berdepan yang Allah Subhanahu baru boleh besar. Dan dari sudut ini, baik di Kelantan atau Pulau Pinang atau Kedah dan dalam konteks Islam, alhamdulillah saya sedikit pun tidak ragu dengan pimpinan yang pegang amanah untuk tidak. Beberapa baru diambil, baik. Masalahnya apa? Saudara Bakit, saya bicara masalahnya ialah pelaksanaan program pertumbuhan ekonomi yang nak kita lihat fantastik. Karena ekonomi negara ini umumnya murah. Labor tidak datang. Dan oleh demikian, Selangor mesti lebih agresif untuk memastikan kelulusan projek asalkan ikut peraturan disegerakan. Dan ini tugas penasihat satu ini. Membantu transisi. Apakah saya berdaya sepenuhnya? Belum. Dan saya akan pesatkan program ini. Dan pastikan Transisi dan ahli Exco. Bukan je kehadiran. Exco negeri keseluruhan. Dan pegawai patuh dan laksanakan program. Kita tak boleh tepikan kepentingan rakyat. Pembangunan ini penting. Kita pacu pertumbuhan untuk apa? Sekarang untuk baiki statistik. Angka pertumbuhan ataupun laju memacu ekonomi dengan meyakinkan supaya penagihan kekayaan itu dapat diratakan. Ini tidak benar daripada prinsip dan selalu kita sebut tentang distributive justice yang dikupas oleh John Rawls ataupun yang berpaksikan dengan prinsip Al-Quran wa nafsi wa masawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha sehingga akhir ayat kerana masih lagi dimensi manusiawi dalam pembangunan yaitu teras akhlaknya, teras keadilannya, teras pembelaan nasib rakyat miskin. Ini harus ditangani. Dan tidak ada salah untuk kita beri teguran dan supaya Tasik Khalid mengatakan ya, ada beberapa langkah kita harus ambil dan tidak semua yang dapat kita lakukan, tetapi 2 tahun berikutnya harus kelajuannya itu kelajuan macam 100 meters dan lebih dekat, lebih pantas berusaha. Dan ini mesti dilakukan dan bukan ada tanggung jawab beliau, juga tanggung jawab saya untuk sama-sama bekerja dengan hati. Kemudian kita punya taat. Rakan-rakan, ada yang kata yang layak. Saya tak ada kritikan. Bahkan saya di antara orang yang mengatakan boleh. Dan kita kena ingat. Calon itu mesti ada kelayakan. Calon itu